Нохчийн «Ахмат» декъан командир Алаудинов Апти Оьрсийчоьнан тӀеман министраллехь лакхарчу дарже хӀоттийна. Американ, Европан санкцешкахь волу Кадыровн уллорчу гонера Алаудинов Апти Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин тӀеман политикан белхан коьртачу урхаллин куьйгалхочун гӀовс хӀоттийна. Украинан кхерамзаллин урхалло шеконашка ийцира Алаудинов Украинан цхьалле тӀекховдарна, цунна бух бохо гӀортарна. ТӀеман министраллехь керлачу дарже хӀоттийнехь, Алаудиновс кхидӀа а куьйгалла дийр ду «Ахмат» спецназан. Цуьнан эскархой бехке бо Украинехь тӀеман талораш лелорна, маьрша нах байарна, дӀалаьцначу меттигашкахь рейдаш дӀакхехьарна. Алаудиновца дузу Нохчийчуьра къайлахчу набахтешкахь нах хьийзор. Цунах лаьцна дӀахьедира бакъоларъярхочо, политикан тутмакх хиллачу Кутаев Руслана. Оцу юкъанна республикехь хӀинца а вовшах бетта Украинана дуьхьал тӀом бан хьийсо лаамхой. Ӏедалхоша хӀора кӀирнах кхайкхам бо шаьш керла тобаш дӀахьовсийна олий. Царлахь бу Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназан университет олуче дӀаязбелла кхечу регионашкара нах, иштта Нохчийчоьнан бахархой. Меттигера бахархой нуьцкъах тӀаме хьийсабо къаьркъа мийларна, наркотикаш лелорна аьлла дӀахьедира бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Цуьнан хаамашца, корта бахочу хӀуманах боьзна нах тӀом бан хьийсабо Кадыров Рамзанан барта омарца. Нохчийчохь къаьркъа молуш берш, корта бахош хӀума лелош берш тӀам тӀе дӀахьажош бу Ӏедало. ТӀаккха и дӀахьажочарна юкъахь кхелхина нах гучубевлла, ТӀаккха кхелхинчеран гергара наха Ӏедална хатта бахча, уьш хӀун бахьана долуш, низамца догӀуш бахьана долуш бахийтина уьш, ца бахийтина хаттабелла берш, царна жоп делла Ӏедало шайна бен ца хета аьлла, и санна болу нахах къам цӀанделча. ТӀом болабелчхьана СК SOS кризисан тобанан бакъоларъярхоша Кавказ.Реалии сайтана хьасташа а дийцира, Украинан дуьхьал тӀом бан хьийсораш бертаза Нохчийчохь ницкъахоша лечкъийна нах хиларх. Царех цхьаболчаьрга харжамаш бойтура, тӀаме доьлхуш ву, я тӀаьхьа ницкъ беш, шаьш кхоьллинчу бехктакхаман гӀуллакхашкахула набахте доьлху олий. СК SOS хаамашца, нохчийн даржахойн, имамийн, командирийн декхар ду тӀаме нах гулбан. Барам кхочушбархьама меттигера бахархой къайлаха набахтешкахь латтабо. ТӀаме баха дуьхьал хилахь, церан гергара нахана тӀехь таӀзар дийр ду бохуш, кхерамаш а туьйсу.